te ʻai atu e foʻi ute ke fakakakato e ʻaho. ʻOku te mou kata mai, ke mau kuluku. Kimuʻa ke toki haʻu ʻo tafa hoko ʻemau foaki, ne kole mai ka moʻui he tui ka mau toki. Te mau ʻoatu ʻo tokoniʻi hoʻomou hiva. He ʻoku ʻiloa ʻemau kiʻi kulupu, ko e kulupu ko e taʻeleʻo. Pea neongo ʻoku ʻikai ke mau kakato kātoa heʻemau kiʻi kulupu, ka mau kiʻi fiefia pē mautolu pe ʻoku ʻi ai haʻamau leʻo pe ʻikai. ʻŪ kulupu kotoa, fele kau solo ai. Kau hangē ko e lau ʻo talaange ki he moʻui he tui kātaki. ʻOsi tō atu homau leʻo he taimi ni kuo tiuni homau leʻo. Pea ka tapu ē, tō atu ʻaupito. ʻUhinga he ʻoku maʻu e ʻaho ko eni. Pea ʻikai ngata ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he efiafi ni. Talamai ʻe Paula ʻi heʻene tohi ki Kolinitō, vahe hono 9, tohi hono ua ʻa Paula, ko e foaki ki he ʻOtua ʻoku hōifua ki ai ʻi he foaki ʻoku fiefia. Manatu ki he talanoa ʻia Maʻake 12, naʻe lea ai ʻa Sīsū he ngaahi veesi fakaʻosi, pehē ʻe Sīsū, ui ʻene kau ākonga pea ne talaange, ko e moʻoni, ko e moʻoni ʻoku ou tala atu, ko kinautolu ʻoku nau foaki mei he meʻa ʻoku lahi. Ka ko e uitou ni, ko e ʻosi kotoa eni ʻa e meʻa ʻoku ne foaki. ʻOku pehē ʻemau foaki he pō ni, ko e ʻosi pē eni. Toki sio pē ki langi ʻapongipongi. ʻOku ʻofa lahi atu kia moutolu. ʻĒmeni. All the colors of the rainbow, all the voices of the wind, every dream that reaches out, that reaches out to find.